Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya udah, tapi anterin mama ke rumah ibu dulu ya. Ya udah, ntar ayah anterin ke rumah ibu ya. Alhamdulillah mang, kita berhasil. Kalau hidup gue mah nggak pernah gagal, Meng. Ternyata ilmu tipu menipu lu masih ada ya, Ing. Wah. Lah, kok lu dengar suara hati gue, Mang? Lah, iya ya. Berarti satu hati satu tujuan ini kita. Wah. Makasih Mang, udah bantuin saya. Akhirnya bisa ngikut juga ke puncak. Udah lu diem-diem aja, Meng. Jangan sampai bini lu tahu. Kalau mi tahu, gue yang disalahin ntar. Ya kan lu yang punya ide, Ing. Ya lu lah yang disalahin. Masa pemarni. Wah. Makanya jangan sampai tahu bini Jimeng, Up. Pokoknya aman, Mang. Udah banyak belajarin saya sama Mang Toing soal ilmu-ilmu berpura-pura. Belajar mah jangan ilmu sesat, Meng. Mendingan belajar sama gue sini. Emang lu punya ilmu apaan, Mang? Ilmu suntik menyuntik. Wah. Udah biasa itu mah. Ya udah kalau gitu, gue balik dulu dah, Meng. Iya, Mang. Saya juga mau nganter bini saya ke rumah mamanya. Ayo. Gas beracun, Ing. Akhirnya bisa ngikut ke puncak juga. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, hore. Liburan apaan ya? Anu mah, itu kerja liburnya kagak tiba-tiba. Kirain apaan? Ya udah ayo anterin mama ke rumah ibu. Iya mah, hampir aja ketahuan. Kalau ketahuan bisa perang dunia keempat ini mah. Ih, atuh. Ngaso dulu, Lai. Panas banget. Malah gua retak ini. Yaelah, lama banget lu jadi laki-laki. Laki-laki juga manusia, Lai. Lu kira gua robot yang kagak punya booster? Kita belum lebaran ke rumah Jiwan ini, Dan. Yaelah, ngaso dulu apa? Bentaran. Beli es kayak gini sono. Songong banget lu lagi nyuruh gua. Tuhan gua kan sama lu. Tuhan gua medet. Lah, umur gua 35, lu 34. Bocah kecil juga tahu 35 sama 34 banyakan mana. Umur gua aslinya 38, Lai. Itu mah di KTP aja gua mudain. Biar supaya para janda pada mau sama gua. Kak. Udah sono beli es. Hari ini gua boleh kalah. Tapi lu lihat hari esok dan seterusnya. Kagak bakalan gua biarin lu menang. Iyalah, beli es aja pakai ada menang kalah kayak atlet lu. Udah sono. Kucing harus hormat sama tuannya. Apa jadi kayak Jarot lu? Kak. Udah beli cepetan. Iya, dasar palu besi. Kak. Padahal umur gua 33. Kena aja toleh gua kibulin. Kak. Buaya mau dikadialin. Ilmu lu malah masih di bawah gua. Habis dari mana lu, Ing? Motor baru nih. Dari rumah Cimeng, Mang. Kebetulan ada lu, Mang. Gua mau ngajakin lu, mau gak liburan ke puncak? Iyalah, gua belum stres, Ing. Jadi belum butuh liburan. Kalau gua udah stres, baru dah gua butuh liburan. Yalah, emang liburan cuma buat orang stres doang apa? Buktinya banyak orang berkata liburan dulu ah biar kagak stres. Berarti kan liburan cuma buat ngilangin stres. Yalah, itu kan cuma kata-kata, Mang. Udah intinya lu ngikut nggak? Bukannya gua agak mau ngikut, Ing. Tapi lagi males gua dengan keramaian. Lu kan tahu perekonomian gua lagi kagak stabil. Jadi lagi kagak mau bersahabat dengan liburan gua. Kalau udah banyak duit baru dah gua mau ngikut. Buset ya, nungguin lu punya duit mah kagak liburan-liburan gua. Berarti nggak ngikut nih lu? Up dulu dah gua. Ya, padahal gratis, Mang. Udah ada yang nanggung semua biayanya, dari villa, makan, udah ada yang bayarin. Wah, yang bener lu, Ing. Bener, Mang. Bosnya Kauk yang bayarin. Ngapa kagak ngomong dari awal sih? Dah gigi. Yaudah, gua mau ngikut dah kalau begitu. Tadi katanya nggak mau bersahabat dengan liburan. Kalau ada yang bayarin mah, terpaksa gua harus membiasakan diri dengan liburan. Au ah, botak. Ya udah gue catat ntar. Mang Tole kemana ini? Lagi ke warung beli es. Mang Tola yang ngikut nggak ya? Ngikut lah. Dia mah ikut komando gua, Ing. Lu kan tahu gua sama dia pakai biji. Ya udah ntar gue catat juga dah. Iya, Ing. Ngajak bini apa kagak? Terserah lu itu mah. Kalau ngajak anak bini ribet dia. Kagak bisa ngapa-ngapain gua. Ntar di puncak. Seperti di penjara tanpa jeruji besi. Pokoknya terserah lu itu mah. Ya udah gua ke warung kemarin dulu dah. Warungnya masih pada nutup dan belum pada balik kampung yang jual es. Lupakan sejenak soal es lah. Tadi Toing lewat mau ngajakin libur ke puncak. Yelah, duit kagak punya lagi liburan. Habis liburan tetap aja besoknya mikirin hidup lagi. Kagak mau gua ah. Mendingan buat anak gua beli mobil Tamiya. Gratis lah, semua biaya liburan ditanggung sama bosnya Kauk. Kagak mau ngomong dari tadi. Ya udah, gua ngikut kalau begitu adanya. Kira-kira ngajak bini kagak ini? Kalau ngajak bini, sama aja kita terpenjara tanpa jeruji besi. Yang gak usah ngajak bini, Dan. Gimana caranya? Tenang aja, ilmu gua masih 3 buntelan di rumah. Ya udah yuk. Kemana? Ke rumah gua yuk, ngambil ilmu gua. Wah, emang brother. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, hore. Masa wanita secantik gua ngerebak warung ini? Apa kata dunia? Kalau punya laki mah enak ini, ada yang bantuin. Siang ngerombak warung, malamnya ngerombak gua dah. Hehehe. Misi, Pok. Toing, gua baru ngomong kalau gua punya laki enak ini, ada yang bantuin. Lu nongol. Jangan-jangan lu jodoh dari Tuhan buat gua ya? Jodoh gua mah wanita, Pok, bukan waria. Ih, mainah body shaming lu, Ing. Ngapa emang lu kesini? Gua mau nawarin lu, mau ngikut liburan gak ke puncak? Wow, gua suka tuh yang berbau puncak. Apalagi puncak kenikmatan. Hihi. Udah sat-sat aja, Pok. Lu mau ngikut apa kagak? Dah, pengen padahal gua ngikut. Tapi gua lagi renov warung gua, Ing. Biar warung gua lebih enak dipandang. Kayaknya gua kagak bisa ngikut, Ing. Dah, padahal gratis, Pok. Biaya liburan udah ditanggung. Kita tinggal bawa nyawa sama sempak doang. Dah, ngomong apa dari tadi, Ing? Setelah gua pikir-pikir, gua ngikut dah. Tapi kan gua kagak pakai sempak, Ing. Hihi. Pantes gelantungan aja terong lu. Bisa aja lu, Ing. Lu mau cobain nih terong gua, pasti lu ketagihan. Yelah, gua juga punya terong, Pok. Gedean juga terong gua. Wow. Yaudah, kita main terong-terongan ya. Udah, gua mau lanjut lagi. Lama-lama di sini gua kena hipnotis lagi. Gua ngikut ya, Ing. Yaudah, ntar gua catat. Ing, belum tahu lu ya, terong gue enak banget kalau dicabein. Maru dia aja sampai mermelek. Kakak.